saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ mwendonĩ wa saa 3:30, vala ngwenda kũkethya ngũthokye ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, aa nĩ katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kenya Kwanza kũweta amemba mũonza ma kũtwaĩsya ũneenany'a na ngelĩko ya ũlei ũla ũkwĩtwa bipartisan. Spika wa mbunge ya Kitui kũendeea kwĩthĩwa mũtwe ĩtina wa amwe ma amemba kũthingĩlĩĩla evetange ovisinĩ. Silikalĩ nĩyendekaa kwathũkĩa ilovia sya kaunti kwa mĩtũkĩ kũtwaĩsya ũthũkũmi. Na mĩvĩa ya ũsesei kauntinĩ ya Makueni nĩyavĩvya vangi wĩna lato wa milioni 17. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya na ũthokya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza yu nĩ yaweta amemba mũonza ala mekwĩthĩwa maikonanw'a nthĩnĩ wa ũneenany'a katĩ wamo na ngalĩko ya ũlei kana ũla ũneenany'a wa bipartisan. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na aandĩki ma maũvoo nyũmbanĩ ya State House, ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah nĩ waweta kana amemba asu masakũiwe kumana na ũneenany'a vau mbeenĩ katĩ wa atongoi ma Kenya Kwanza. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. President William Ruto has just chaired Kenya Kwanza Parliamentary Group meeting. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyanengane masyĩtwa mũonza ma amemba moo ala meĩtha maikwatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei nĩ kenda kũneenanĩsya maũndũ ala ngalĩko ĩĩ ĩneĩ ĩnendekethya. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na aandĩki ma maũvoo nza wa voma nene ya silikalĩ, ndongoi ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah nĩwaweta kana masyĩtwa aa mũonza ta mavikĩĩiwe ĩtina wa kĩkalo kĩla kĩtwaĩiwe kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ta ngalĩko ya silikalĩ. Appreciating that the Constitution of Kenya gives Parliament the singular mandate of resolving all issues that are of concern to the people of Kenya, the parliamentary group meeting agreed with the President on a parliamentary bipartisan approach in resolving such matters. Masyĩtwa nĩ vamwe na seneta wa Kakamega, Doctor Boni Khalwale, seneta wa Bomet, Hillary Sigei, seneta mwoloote Essie Okenyuri, ndongoi ya mwaitũ kaũndĩnĩ ya Taita Taveta, Lydia Haika, mũmbunge wa Tharaka, George Murugara, mũmbunge wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, na Waldas Adan Keynan. This PG today has directed our team nominated in this bipartisan process to strictly adhere to our constitution and the established laws of the land in addressing the reconstitution of the IEBC panel, as was communicated by His Excellency the President on Sunday, the 2nd of April, 2023. Ĩngĩ, Kimani Ichung'wah nũwetie mo ta Kenya Kwanza ta me ungu wa mĩao, na kĩla mekwĩkĩĩthya nĩ kana nthĩnĩ wa ũnene ũũ mayĩtĩkĩla ũneenanĩsya kĩndũ kĩũte na mĩao. We have called on them in our statement to also to adhere to the rule of law and the constitution. They are asking us to open servers. This parliamentary group has asserted that we have no key to any server other than the key to open the economic servers to reinstate our economy to where it ought to be. On IEBC servers, that matter was well addressed by the Supreme Court. The opposition is within its rights to seek a review under the constitution and under the law from the Supreme Court on the issue of any servers that they think was not done by the Supreme Court. They can go back to the same Supreme Court. On the reinstatement of the Cherera Four, there are no provisions under any law or under our constitution to reinstate officers, public officers who have voluntarily resigned from public office. Ichung'wah nũwetie kana ta silikalĩ nĩmatatĩte ũndũ matonya kũthũkũma nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana thooa wa syĩndũ nĩwatheea ũndũ ũmwe na ngalama ya mĩkalĩle na kũetea amũika mawĩa. We shall resist any attempts by the opposition to force or to blackmail government to implement policies that have failed. And particularly, because Emmanuel Too, I think you are the one who has asked about the issue of unga going to 100 shillings. You will remember there was no unga that was available to Kenyans at 100 shillings. You will also recall the former Cabinet Secretary Agriculture, Peter Munya, asserting that the subsidy program for unga was unsustainable and was called off way before the election. The subsidy programs that they are now trying to blackmail government to reinstate were programs that were designed to loot billions of shillings from the Kenyan people. Twĩlikana kana nayo ngalĩko ya Azimio ĩnĩnatangaasa amemba moo, vala manamũtangasie seneta wa Narok Ledama Olekina, wa Ilovi Edwin Sifuna, wa Kitui Enock Wambua, mũmbunge wa Suba North Millie Odhiambo, wa Malindi Amina Mnyazi, wa Pokot South David Kosin, na wa Rarieda Otiende Amollo. We have absolute faith with the team and ask that every member of the coalition to give them the necessary support. Kĩĩ kyonthe nĩ ĩtina wa President kwĩthana nakũlilye ũkalĩko ũũ wa Azimio kũũngamya mĩatĩanĩo ĩla manatwaĩĩsye nĩ kenda kũnenga mwanya ũneenany'a kwĩsĩla kũla kwĩ mbunge. I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstrations and to give this bipartisan approach a chance for us to take the country forward. Katĩ wa maũndũ ala ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga ĩnendaa mathĩnĩkĩo nĩ vamwe na ũsakũani wa nzama nzaũ ya IEBC, kũtheew'a kwa syĩndũ ta malĩu, sitima na mauta vaa Kenya, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Bring the cost of unga to no more than 100 shillings for a 2 kg packet. Reduction in the cost of fuel and electricity. Number three, an immediate reduction in school fees. Joseph Kitheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Mathĩna nĩmaendee na kwĩkũmbĩla mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtina wa amwe ma amemba asu kũendeea kũthingĩlĩĩla kũvetangwa kwa spika wa mbunge ĩsu Kevin Kinengo. Matongoew'e nĩ MCA wa Kĩvou Sammy Mũnyithya, amemba asu ala vau mbeenĩ mekĩie saii kũkwata mbau kũvetangwa kwa Kinengo meweta kana mayĩsa ũleelya ĩkanda nginya mone Kinengo auma ovisinĩ na vala meũmũkonany'a na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi. Lina Mũsangi watũmbanĩsya ĩ ngewa. Amemba aa ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmavikie kũweta kana ĩseso ya kũsukumĩa kũmũvathũla ũtongoinĩ spika wa kaunti ĩĩ Kevin Katisya no ĩendeeye, vala kwa oyu mũtalatala ũũ wa kũmũng'uthũla ũtongoinĩ wĩ ovisinĩ wa clerk wa assembly ĩĩ, na vala o matukũ mavũthũ mũtalatala ũũ ũkwĩkwatĩswa kũthakw'a mbungenĩ ĩĩ, o tondũ MCA wa ward ya Kĩvou ũkũelesya. Nĩtwĩ na motion ĩla twendie kũtable kwa clerk nĩ kana ĩthĩe ĩ notified kwa speaker. Twamĩnenganie mũthenya wa Wednesday, na twanengane kĩ-sheria vendekaa matukũ 5 clerk ambe ũthi through the document nĩ kana ahakikisye kana ainengane document amĩnengane amĩsĩ. Kwoou matukũ asu 5 mbee ti mathelu nũndũ tũnaĩ na holiday. We are expecting between now na Friday, speaker elethĩa e notified as per vala tũvikĩte oyu. Kwoou ũmũnthĩ, twenda kũelesya ene nthĩ vanini, ndeto syũtembea motion ya collapse kana syĩndũ ingĩ syeekĩka, isu syĩvo, nĩkwĩthĩa already motion ĩ in place na ĩendee kĩ-sheria. Kwoou kĩ-sheria twĩasya by before Friday, speaker aĩlĩte kwĩthĩa a notified. Mũnini wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩĩ nĩwamatũla mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ĩĩ, ala methĩĩtwe moneenea maũndũ makonetye kũmũvathũla ũtongoinĩ Spika Kinengo nza wa myako ĩĩ ya mbunge, kavindanĩ kaa kũthingĩlĩĩla kana nĩmakwete mbau ngavana wa kaunti ĩĩ Julius Makau Malombe kĩthitonĩ kya kũmũthũkũma mwene nthĩ. The idea ya House leadership, and especially kuma side ĩla ĩto support maũndũ ma impeachment ya kwosa mbunge, MCAs, na kũmatwaa kyathinĩ sya harambee na syathinĩ sya mathiko, kũthi kũneenea motion sya impeachment kana maũndũ ma county assembly. The idea itself is null, void and fake. Issues sya county assembly syaĩle kũneenewa katika county assembly. Na ene nthĩ ma Kitui menda MCAs ala mo support the governor, his agenda, nĩ kana tũkwate growth and development of our county. Nake MCA mwolotwe na kĩama kya Wiper Priscilla Martha nĩwamũtũla mũtĩ spika ũũ kwa kĩla waweta ta ũanĩtye mbunge ĩĩ na kĩikũtambaĩkya ũthũkũmi kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Nithyĩ twamũsakũie ta members sya assembly. Na yĩla twavikie assembly, speaker nĩwandivaindie nyũmba. Weethĩĩla speaker ona akatavw'a nĩ members ndew'a. Oyu speaker maũndũ ala ũkwĩka ma kũthi vaya mathikonĩ, methi mĩkutano na members sya assembly amwe, asu na andũ ala ũnengete mbesa. Naitũ ithyĩ twĩnaaũka vaa mbunge kũnengwe mbesa, silingi 5,000, nĩ kana tũsũĩe maendeeo ma government ya Kitui. Oyu andũ ma Kitui nĩmothĩna, na methĩnĩa mokonĩ ma speaker ũsu wĩ vaa mbunge, nũndũ nĩwe wekalĩile mĩswada yonthe ĩla yumaa vaya executive ĩkwetwe mbunge. Ngavana witũ ndesa ũthi wĩanĩ ate na mbesa. Mbesa syonthe syĩsĩlaa mbunge, na mbunge nithyĩ tũseũvasya mĩswada. Wĩa wake atw'ĩkie asemba kũũ, enenge ma MCA amwe mbesa, methi mainĩte wathi wake. Esemba kũũ, ethi enenge asu angĩ mbesa, methi mainĩte wathi wake. Auma vano, aisemba kwa UDA, ethi kwasya vaya kanyũmba kaya nĩkavalany'a vyũ. Andũ ala make na kakuni ĩla yake, namo nĩmo me na mbesa. Na ithyĩ nĩtwolanĩlw'e mbesa ii twookie ũmantha vaa, ĩtũmanthĩa mbesa na itwĩsĩ nĩtwaĩlĩte kũĩvwa kĩla kitũ kĩtwaĩlĩte. Nĩ mbesa syĩva isu ũnũkũmantha? Kwoou, kĩla ũnũũtongoesya nakyo kingĩ nũvũngũ. Priscilla nĩwamũkũlya spika ũũ avikie kũtia wĩa mbee wa amemba aa matamũvathũlĩte kĩvĩlanĩ kĩĩ akũelesya kana maina ndĩi. Kũvika oyu enough is enough, na andũ ma Kitui nĩmanoie nĩ kweteela. Andũ ma Kitui nĩmanoie kwĩka ata, members? Kweteela. Nĩmanoie kweteela. Kwoou spika no kĩlĩĩle kĩvĩla kĩnengwe mũndũ ũla wĩ tayari kũtwaĩthya Kitui na mbee. Na ndetwanangĩa Kitui County twĩ na principal mũseo wĩtawa Doctor Julius Makau Malombe. Kwoou twamũkũlya kwa ndaĩa, etha nũkwenda ũ save life yake kwa today, kũ save life nĩ kwasya ata? Nũkwenda ũ save kwasya ngaũngama kĩndũ kĩngĩ, a resign. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ nĩyĩendeka yathũkye ilovia sya kaunti kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Ũũ nĩ ũneeni, kana mũsyaĩĩsya ndeto isu sineeniwe ĩvinda ya kyathĩ kĩ mwanya, na Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Kũselew'a kwa mbesa sya kaunti kuma vala ve silikalĩ mũnene kwĩthĩĩtwe kwĩ ũneenany'a kuma silikalĩ wa Mũsumbĩ Ruto woselele ũtongoi wa vaa Kenya, na vala mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kavinda wĩthĩĩtwe akĩweta kana sanzũ mbesa sya kaunti nĩsyũselewa kĩtumi kĩnene nĩ ũndũ silikalĩ ĩte na mbesa. Kaunti ya Makueni yĩle ũkwata mbesa mwaka mũvĩtũku, na yu maũndũ nĩmaendee na kweta. Kavindanĩ kau nako ũtongoi wa kaunti wendeesye mĩradi ĩmwe wĩvo ũnyaĩĩkya wa mbeũ na mĩradi ĩngĩ. Wĩa wa kũkwama kwa mĩradi ĩno nĩwĩkũmbĩlĩte kĩla mũvĩa wa ũthũkũmi. Benedict Maneno nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ilovia mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, na vala ũkũelesya kana ona athũkũmi ma kaunti me mũisyonĩ wa kũselew'a mĩsaala kumanwa na kũselew'a kwa mbesa ii nĩ silikalĩ wa katĩ. Na wasisya kũselewa kwa mbesa nĩkũũtuma services kana huduma ila mwene nthĩ witũ wa Makueni waĩlĩte ũkwata atakwata kwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. County government, national government yalea kũtũma mbesa kaunti ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kaunti nĩkũemwa nĩ kwĩka maũndũ ta ma masivitalĩ maitũ, wĩthĩe masivitalĩ matonya ũkosa ndawa nũndũ kaunti nayo ndĩna mbesa. Pia nĩkũtuma ona athũkũmi maitũ mataĩwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Pia nĩkũtumĩte o tũteka maũndũ ma ũĩmi. Yu ta yu nũkwona nĩkuie, na andũ maitũ nĩmekwenda mbeũ. Lakini county government ĩ nĩkũsaniwe ĩ mbesa syuma va sya kũnenga andũ maitũ mbeũ? Na nũndũ thĩna ũũ w'onthe ũetetwe nĩ national government ĩtekũete mbesa kauntinĩ. Pia mathĩna maingĩ andũ maitũ meona mathĩna ma kĩw'ũ, mathĩna ma valavala, mawĩa ta asu, maũndũ ma kĩsomo, nĩwĩsĩ county government itũ ya Makueni nĩyo support ya ECD na nĩkũ support pia CTTIs kana polytechnic sitũ. Na ũtĩthĩa yu ĩte na mbesa, nĩ mathĩna maingĩ malika, na athũkũmi maitũ kwĩtha mate kũĩvwa, na pia kũtuma county government ya Makueni ĩyĩthi ĩmanthe nzĩa ingĩ ta kũthi vengi yambĩĩe kwosa mĩkovo nĩ kenda wĩthĩe mũno mũno nĩyaĩva athũkũmi. Ndeto syake ikĩkwatwa mbau nĩ MCA wa Nzaũĩ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mũtukũ, ũla ĩngĩ nowe mũnini wa ndongoi ala aingĩ mbungenĩ, na vala ũkũweta kana nĩ ũndũ wa kũsaany'a kavindanĩ kala mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ũkũweta kana kũi kĩndũ kĩnandũnĩ kya silikalĩ, na vala ĩngĩ o kavindanĩ kau livoti ikwonany'a nesa ki mĩtũmĩle ya mbilioni sya mbesa nĩ silikalĩ mũnene nthĩnĩ wa maovisi moo. Twĩsaanĩw'a mũno nũndũ Deputy President nũnaneenie asya kana kũi mbesa. Na weethĩa ithyĩ tamanya twalika kĩvindunĩ. Kuma twooka, mbesa sya mwĩso kũnengana syĩna sya mwei wa 12, na mĩsaala nĩ thĩna kũĩva kũu. Ona mbesa sya operations ila nini vyũ, ta sya kũa tissues na syĩndũ ingĩ kũu katika counties, nĩ thĩna mũnene mũno vyũ. Na tĩkĩte kwĩyũmĩĩsya nũndũ nĩtũmena ũneena. Lakini nũndũ yu Deputy President nũneenie, tenda ũmwĩa, vati ũndũ counties sioperate ite na mbesa. Na tĩsaanĩw'a mũno mayasya maikovaa. Na ve magazeti twonie maandĩkĩte syĩndũ mbingĩ mũno vyũ na social media. Mbesa mbingĩ mũno vyũ ila matũmĩĩte katika the national level. Aa makĩenda silikalĩ wa katĩ ũnyaĩĩkye mbesa kũla kwĩ kaunti no ngitonya kwĩyendeesya. Na nĩtũkũlya national government nĩ kenda ma release mbesa syũke kauntinĩ ya Makueni. Yu so far kaunti ya Makueni ĩkwatĩte mbesa around 4 billion. That is up to mpaka December mwaka mũthelu. Kwoou, kĩla kĩũmaanisya mwei wa mbee, wa kelĩ na wa katatũ na yu twĩ wa kana, county government ya Makueni ndyaakwata mbesa kuma kũla kwĩ national government. Twĩkũlasya kwa ndaĩa nũndũ ona mbee ũla tũnanengete ene nthĩ, mbasarĩ ila tũnamanengete, syĩndũ isu kũnengana vaa syĩna thĩna mwingĩ mũno vyũ. Ona ndĩsĩ ũndũ ngavana ũkoperate. Ndĩsĩ aĩvatie ũthi ũkova ũũ, ndĩsĩ operate ata. Mbesa ila kaunti ya Makueni ĩla ũkwata mwaka mũvĩtũku kũka kũvikĩa mweinĩ wa 12 nĩ kĩmanza kya kalivu bilioni 4, ĩkĩlilikanwa kana bajeti ya kaunti ya Makueni yĩthaa yĩ bilioni 12, na vala silikalĩ mũnene waĩlĩte kũnyaĩĩkya kĩmanza kya bilioni 9 kwĩ kaunti ya Makueni. Applies to all the committees. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni. Ve na maũndũ maingĩ manene ala silikalĩ ya oyu yĩkĩte mbaĩ ya Mũkamba kwonany'a kana Akamba me nthĩnĩ wa silikalĩ ĩndĩ ti ũvinzani. Aatĩĩi na anyanya ma vakuvĩ na Mũsumbĩ William Ruto Ũkamba meweta kana o mĩtũkĩ wĩĩsa ũtw'ĩka mũsyĩ wa kelĩ wa Ruto, kĩla nĩ kĩndũ kĩseo kĩ maendeeo tamunĩ ũũ na kĩũtongoinĩ kulanĩ nene na ũtetinĩ wa ũsumbĩ ũkĩte. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. President William Ruto nĩ mũeni mwĩtĩkĩlya Ũkamba kwa moko elĩ kumana na kĩla wĩkĩte mbaĩ ĩĩ kwa kũvikĩĩa oyu ngalĩkonĩ yake ya kũseũvya silikalĩ. Ruto, ona kũtw'ĩka Ũkamba ũine mũne kula mbingĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũnavĩtie, nĩwonanĩtye vata mũnene wa kũtembea na mbaĩ ĩĩ kwa kũaa myanya kauta ũtongoinĩ wa ĩũlũ. Ũũ nĩ mũteti mwandano vakuvĩ vyũ na President Mwandu Anastasia Mũthĩni Mwendo kuma Yatta, kauntinĩ ya Masako. Katika constitution yitũ, chapter 9, president nĩ a symbol of national unity. And so, kĩla wethĩĩtwe ayĩka nĩ kũ make sure katika national level ena atongoi kĩla vandũ, nĩ kana nũndũ wa ĩla inclusivity. Lakini wasisya Ũkambanĩ, ve kĩndũ mũnene watũpromisie kana ndakatũtia nza. And we are seeing this. So far nye nĩasya ona nũvĩtũkĩte. Nũvĩtũkĩte, yani kũlingana na kura ila twakwatie. So far, wa compare na the previous regime, government ĩno yĩvo, ĩtongoesw'e nĩ the president, William Ruto, nũtwĩkĩte nesa, na tũmũtũngĩa mũvea mũnene mũno. Kũlingana na kura ila twamũnengie, nũtwĩkĩte nesa. Nĩ kumanwa na meko aa ma mũsumbĩ vala atĩĩi ma Kenya Kwanza Ũkamba meũweta yu, kĩla Mũkamba ena kĩtumi kya kwĩyĩw'a e silikalĩnĩ katĩ, na ona nĩkyo kĩtumi President wĩna wendi wa kũka kauntinĩ ya Masakũ wa kyumwa ũũ ũkĩte kũtũngĩa mbaĩ ya Mũkamba mũvea kwa ngwatanĩo ĩla ĩnonanisye nini kana nene ũtetinĩ ũũ ũnavĩtie wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ĩno nĩyo serikali ĩla ĩtongoetye o yuyu, ĩtũnengete ivĩla mbingĩ mũno Ũkambanĩ. Tũyaaona ĩngĩ, na nĩtwĩsĩ mũnene vau ti vo ũnavikya, no ũendee na ũtũnenga, kwĩka some more appointments, which nĩtũkũ expect atũ appointie leaders angĩ aingĩ ala matonya kwĩka policies itonya ũtethya Akamba maitũ. So far, ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, nĩtwaĩlĩte kũsisya tũkona enyewe, kuma independence tũyaakwata ivĩla ila tũkwatĩte, na tũkwona kweli Mũsumbĩ William Ruto nũtũkwatĩte kw'oko. Kwoou nĩ time kũka kwake Ũkambanĩ, nĩwĩkĩte maũndũ ala twonete. Mwandu Anastasia Mwendo, ũla nĩ ũmwe katĩ wa amemba ma komitii ya Kenya Kwanza ĩla ĩkũvangĩthya kyathĩ kĩĩ kya mboya sya wakyumwa ũkĩte, eweta vai na mũanĩko ĩũlũ wa ũla waĩle kwalany'a na kũvangĩthya mboya ii, ateo nĩ mũũngamo wa silikalĩ kana walany'o ũũ w'onthe waĩle kũtwaĩw'a na kũtongoew'a nĩ mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya, ũla oyu nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA. Of course, vena central command ya kuorganize this event, which ĩleadĩtwe nĩ Mheshimiwa Kawaya na Mheshimiwa Muthama. Ithyonthe nĩtwĩsĩ kana the organizing secretary wa UDA aumĩte Ũkambanĩ, ũla nĩ Kawaya. Na twĩ na Kawaya, nĩwe twĩsĩ ũnengetwe atũ lead, ena Mheshimiwa Muthama, matũ lead ngalĩkonĩ ya kuorganize event ĩno ya president. UDA is the ruling party. These other parties twakĩtiwa mathokya katika, yani nĩ umbrella, me katika umbrella ya UDA. So, twĩna organizing secretary umĩte Ũkambanĩ, nĩwe waĩlĩte etha e katika forefront ya kũtongoesya kĩndũ kĩĩ, na the rest of the leaders me nthĩnĩ. Mboya ii o na ũu wĩ o vo kwa vanene ikatũmĩka kũkunĩkĩla kĩmaendeeo vala Ũkamba ũũngamĩle silikalĩnĩ ĩĩ ya oyu ya Kenya Kwanza. President okĩte Ũkambanĩ, eũka ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa win ĩla wakwatie. But nĩenda andũ maitũ maelewe kana ĩ nĩ platform ya tũnengetwe ũkethĩa, nũndũ nĩtũnengwa time ya local leaders kũneena, nĩ kana ma vouch for development agenda sya region yitũ. So ti just prayers, nĩ kũvoya na kwĩka ata, na kũneena tũwete syĩndũ ila sitũ tũkwenda kũũ kwitũ siete maendeeo. But for sure, no w'o kana nĩtũkũ expect more from him in terms of twone mai launch malelũ na nini na nini. But now we also have to understand that syĩndũ ii imwe syumanaa na leaders ala maitũ mevo. Ti mũsumbĩ ndesa ũka ũvingũa kĩndũ kĩ Masakũ ata leaders ala mevo matamũtavĩtye kana ve kĩndũ kĩna tũkwenda. So far, twĩna Yatta Dam. So far, twĩna Thwake Dam. Twaĩlĩte kwĩtha twonete or something happening. But we know president witũ nĩ mũndũ ũkwenda maendeeo mũno, na nĩ mũndũ ũkwenda Akamba maitũ mũno. Nĩ syĩndũ isu syonthe nũkũka kwĩka kwitũ Ũkambanĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mĩvea ya ũsesi kauntinĩ ya Makueni nĩyananga kwa kũkwatya mwaki vangi wa lato wa mbee wa milioni 17 ĩtina wa koti wa Makĩndũ kũkwata ũthei wa kwosa ĩtambya ĩĩ nzekeonĩ sya kũkany'a andũ ala methĩĩtwe maitwaĩsya viasala sya ndawa sya kũmila. Ĩseso yĩvikĩtwe nĩ County Commissioner wa Makueni, Kabur Kaimba, mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Makĩndũ, Senior Principal Magistrate Benson Ireri, maovisa ma mũvea wa ĩsalũ vamwe na ovisi wa mũtongoesya wa makoani ma ene nthĩ katĩ wa maovisa angĩ. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Vangi ũũ wa mbee wa kilo 550 na wa lato wa mbee wa milioni 17 wakwatiwe mweinĩ wa kana mwaka mũvĩtu nĩ maovisa ma volisi kĩsionĩ kya Makĩndũ. Ĩtina wa kwĩtha masukĩtwe nĩ amwe ma ene nthĩ ta vaĩ ngalĩ ĩũngamĩtw'e vandũ ũtee wa lelũ wa mũthanga wa kuma sokonĩ wa Makĩndũ kũthi ũla wa Kĩunduanĩ, vala ndeleva wasembie, na ĩtina wa ũkunĩkĩli maovisa aa methĩie ndeleva ũũ ta watataa kũtũmĩa lelũ ũũ wa mũthanga wa kuma Makĩndũ kũthi Kĩunduanĩ aikĩa maovisa ma volisi ma lelũnĩ ala methĩawa sokonĩ ũũ wa Makĩndũ. Vala ĩtina wa kavinda kũvĩta vate na mũndũ o na ũmwe kwĩyumĩlya kwĩkony'a na vangi ũũ na ngalĩ ĩla yaũkuĩte, ovisi wa mũtongoesya wa makoani ma ene nthĩ, ODPP, wathakisie ĩkoani kotinĩ wa Makĩndũ ũyenda vangi ũũ kwanangwa, vala ĩtina wa kũsekaseka mũsili mũnene wa makoani kotinĩ ũũ, Senior Principal Magistrate Benson Ireri, ũnanenganie ũtwi wa vangi ũũ kwanangwa kwa kũvĩvw'a, ĩseso ĩla yĩvanĩĩwe na yatũiwe wa kelĩ ũũ mũsyĩnĩ wa Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Sheria ya Narcotic and Psychotropic Substances Act inasema ya kwamba mihadarati kama hiyo ikipatikana, inafaa ichomwe, na yule magistrate ambaye amekuwa akisimamia hiyo kesi hakikishe ya kwamba hiyo mihadarati imechomwa. Na ndiposa siku ya leo kama mahakama tuko hapa kuhakikisha ya kwamba hiyo mihadarati ambayo ilinaswa na maafisa wetu ya kwamba imechomwa. Tumeweza leo kuchoma bangi ya takriban milioni 17, ambayo inateketea nyuma yetu. 567.30 kgs, worth over 17 million. Vaa Ireri ĩtũelesye ta ve ĩkoani yĩmwe yĩũkonya kĩko kĩĩ yĩla yĩ kotinĩ yĩũkonya ngalĩ ĩla yakuĩte vangi ũũ, vala ovisi wa mũtongoesya wa makoani ũkwenda ngalĩ ĩnenganwe kwa silikalĩ kwondũ wa kũtewa ĩtina wa mũndũ o na wĩva kũema kwĩyumĩlya kũmĩkũlĩlya. Ile gari ambayo ilikuwa inasafirisha pia ikashikwa na hiyo kesi iko kotini, ndio hiyo gari iweze kupewa kwa serikali iweze kuuzwa. KDG 245D, make ni Nissan NV 200 Veneta. Na the investigators pia wameweza kufanya uchunguzi kwa Registrar of Motor Vehicles, wakaona gari iko registered in the names of Nippon Imports Limited. Kwa hivyo hiyo kesi ya kuforfeit hiyo gari iko kotini, ikiisha mahakama itatoa uamuzi. County Commissioner wa Makueni William Kaburu Kaimba nake ayĩkĩĩthya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ta ũendee kwĩkinyĩa kwa vanene. Vaa iweta ĩkinya ta yĩkũendeea ũu nĩ kana yĩthĩwe yĩ ĩsomo kwa angĩ ala mena mũtuo wa kũtwaĩsya viasala wa ndawa sya kũmila. Hii ni kwa funzo ya wenye walikuwa wanasafirisha na wenzao ambao bado hatujawashika, kwamba mkono wa serikali ni mrefu na waende njia moja tu tunaweza wachana nao ni kuachana na hii biashara. Hii biashara kwa hali ya juu kabisa inaathiri watoto wetu, inaathiri uchumi wetu, kwa sababu watu wetu wale wanavuta hii vitu hawafanyi, na sana sana katika elimu yetu, kwa sababu mnajua madhara yale hawa watoto wanasababisha mashule baada ya kuvuta hii bangi. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, kuma Makĩndũ, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Mũsyaĩĩsya, twendete ũthyũmũonĩ wa ndatĩka ite mbingĩ, nĩtũsyokethetye. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Japo tuna tofauti, kila mmoja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane. Ushirikiano wetu. Tuinuane. Na ukaribu wetu. Tuinuane. Tuinuane. Tuko pamoja. maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Ĩtina wa silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũweta silikalĩ nĩ yĩna ũnyivu wa ilovia sya kũtwaĩĩsya maũthũkũmi kwa mwene nthĩ kumana na mathiĩ ala manatiiwe nĩ silikalĩ mbĩtũku ya mũsumbĩ ũthyũmũe wa Uhuru Kenyatta. Ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui na ala matwaĩĩsya maũtandĩthya kĩvathũkany'o nĩmaelesya maendee na kũtala wasyo kumana na kũselew'a kwa mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ, kwa kĩla maweta namba nene ya athũkũmi ma silikalĩ nĩmo makwatĩĩe kĩwango kĩnene kya maũtandĩthya moo, vala mekwenda silikalĩ nene yĩũngamĩe kũĩva mathiĩ ala ĩendee na kũĩva na kũtheesya ilovia nthĩnĩ wa silikalĩnĩ sya mũtiũko. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kumana na kũselewa kwa mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ na kũla kwothothetwe nĩ silikalĩ nene kũlea kũlekya ilovia nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko, kĩndũ kĩla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ũnawetie kyumanĩte na silikalĩ mbĩtu ya handshake, vala ũnawetie kana silikalĩ ndĩna ilovia sya kũtwaĩĩsya maũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, na ilovia ila silikalĩ ĩkũkwata yĩendee na kũĩva mathiĩ ma silikalĩ mbĩtu. It is true we are having challenges in paying salaries. We are having challenges in giving money to governors because the handshake government ruined this economy. They borrowed money left, right, and center. And because we are a responsible government, we have to pay this money. Last week, some loans had matured and they have to be paid because we have obligations. Whatever money we collect is what we spend. So what we had collected the last 2 weeks was sufficient to pay the loans we paid. What we are collecting this week will pay the salaries and other requirements. Ene nthĩ na ala matwaĩsya viasala kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na ala matwaĩsye ũneenany'a na Mũtongoi TV kũmanya ũendeeu wa viasala syoo, nĩmaweta maendee na kũtala wasyo na viasala syoo ithĩĩtwe itekwĩka nesa kumana na kĩla maweta viasala ii ikwata ũmbau vanene nĩ athũkũmi ma silikalĩ na ala methĩĩtwe mateũkwata mũsaala kwa kavinda. Joshua Mwilu nĩ mũtandĩthya vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Nĩ one of the ala makũnaa viasala wa Kitui Central. Kũsilĩlw'a kwa mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ kũũnda andũ ma viasala mũno nũndũ mbesa sitũ syĩthĩawa direct from athũkũmi ma aandĩkwa kana public servants. So, ĩla malea kũĩvwa, there's no money circulating. Kwoou ithyĩ nitũ tũikwata mbesa nũndũ nĩmo no matũandĩkĩte. Kwoou ĩla malea kũĩvwa mate na mĩsaala, nitũ wĩa witũ wĩthaa ti kyaũ? Nitũ twĩna mbesa. Na yu end month wĩthĩa landlord nũkwenda mbesa, na nitũ twĩna mbesa sya kũmũĩva. So it becomes a chain from top mpaka to the last person ũla ũkũna viasala vaa nthĩ. Ona wĩ o vo, Joshua nĩwaweta silikalĩ nĩyaĩle kũũngamya kũĩva mathiĩ ma silikalĩ mbĩtu na kũlekya ilovia isu silikalĩnĩ sya kaunti nĩ kana kũtetheesya maũthũkũmi ma silikalĩ sya kaunti, ona kwĩthĩa silikalĩ yĩendee na kwosa koti kĩla mũthenya. Nĩtũnonie mũsumbĩ aasakũa ongela CAS, 50 of them. Na those 50 CAS memaanisha nĩvakũtũmĩka kwongeleka mbesa mbingĩ sya ala maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ. So, etha mũsumbĩ nũnonie ele kwongela 50 CAS o vate na mbesa. So, inakaa ni kama no ta silikalĩ kũthoka na akili sya andũ, nũndũ ndwamba kwongela ona wĩna mũsyĩ waku. Etha ndwĩ na mbesa, ndwamba kwongela athũkũmi. Kavaa ũkathũkũma na athũkũmi ala mevo, mũng'ang'ane na mbesa isu nũndũ nĩ nini. Kwoou silikalĩ yĩtwĩa kana mai na mbesa sya kũĩva athũkũmi, maybe no ũkweli. But yu ĩla makwongela athũkũmi, moya mbesa mbingĩ sya mwene nthĩ. Ũkwĩtha ino twĩkwatya ĩ, nĩ ũkweli mai na mbesa ĩ, kana maybe no ĩthoko mathokee ene nthĩ. Nakw'o nthĩnĩ wa ũtandĩthya wa ũkuani, no ũendee na kwĩsĩla maũmũ nthĩnĩ wa ũkui, vala maweta silikalĩ nĩyaĩle kwamba kũthĩnĩkĩa mathĩna ala maendee na kũmũnyamasya mwene nthĩ mate kũnenge ĩĩvi ya mathiĩ mwanya wa mbee. Ai, ethĩa silikalĩ yasya ĩ na mbesa ĩ, na ona itũ maisha ala meva no nzĩw'o matũtwaĩte mbio ĩ. Yu ithyĩ ta sekta ya bodaboda twĩ na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee alimũ no mambie kũĩvwa, athũkũmi ma kaunti makaĩvwa, nĩ kana naitũ tũkakwata mbesa sya kũmathũkũma, sya ila tũkwataa kuma vala maĩ. Yu ĩ, wona mo maasya ũu ĩ, no naitũ tũkatethekea va? Kusema ukweli, silikalĩ mwaĩlĩte ũmanza ũndũ mũkwĩka, mweka ũtwĩa aĩ kwĩna mbesa na tax nĩw'e nĩmũkwosa kĩla siku. We mbesa ino sya tax mwosa syendaa kũ? Rigathi na Ruto, nĩtũkwenda mwambe ũtũtavya i mbesa syendaa kũ, nũndũ ĩtwĩsĩ Kenya ndĩsokosa mbesa. Ona kũtw'ĩka no mũkwĩva makwani, no mwĩva makwani andũ ma nzĩ maitũ mathele. Mwambe kwĩva ene nzĩ, nĩtũũmanza mbesa isu ingĩ sya kwĩsa kwĩva makwani asu angĩ. Kwoou twambei kwĩva athũkũmi maitũ nĩ kana ene nthĩ namo methĩe na mbesa. Ĩngĩ nĩmenda silikalĩ ya Kenya Kwanza yose mwanya na kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ, na ĩyĩeka kũtũla mũtĩ silikalĩ mbĩtu ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Ndĩlivoti vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ekali ma Old Town ĩla yĩ Mvita kauntinĩ ya Mombasa nĩmalasimĩka kũatĩanĩa nginya maovisinĩ ma kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ na ũtheu wa Wasco, na ũla wĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa, mailalamĩkĩa mathĩna ma kĩw'ũ na ala methĩĩtwe maikũmbĩlana namo kwa kĩlungu kya myei thanthatũ yuyu. Maineenea nza wa ovisi wa Mowasco, ene nthĩ aa nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩw'ũ kũlikĩla katĩ na kũthĩnĩkĩa vata ũsu kwa kũvetanga ũtongoinĩ maovisa ala mekũweta ta methĩĩtwe maitwaĩĩsya kambuni ũsu kwa nzĩa ĩtaĩlĩte, o vamwe na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Maineenea nza wa maovisi manene ma kũnyaĩĩkya kĩw'ũ na ũtheu vaa kauntinĩ ya Mombasa, ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmethĩĩtwe mate kũkwata kĩw'ũ kĩtheu kwa kĩlungu kya myei thanthatũ yuyu, na kĩla ĩvinda makũlya methĩĩtwe mate kũkwata maũsũngĩo ala methĩĩtwe namo. Sisi kwetu maji yetu inanuka vumba la samaki, ni maji ya chumvi na inanuka vumba la samaki. Tumepigana na hawa watu, tumechoka nao. Kila siku yetu sisi ya maji tunaambiwa bomba limpasuka, hakuna stima, hakuna pressure, hakuna, na tabu yenyewe tumefanya surveys siku ya maji, tunaona mitaa yote, kitu kama Nyali, siku, wajua tuna siku zetu za maji, ni Sunday, Monday, Wednesday na Thursday. Siku hizo sisi tukienda tukiangalia mitaa mingine ambao si siku zao za maji, tutakuta wanapata maji, na sisi kwetu tumefungiwa maji. Tumefungiwa maji. Nĩmaweta kana kwa kĩlungu kĩĩ kya myei thanthatũ nĩmethĩĩtwe mayĩva ndĩvi ya kĩw'ũ kĩĩ kya Fresh, na kĩla maĩlĩte kũkĩkwata mĩthenya ĩna kwa wiki, ĩndĩ mayĩthĩĩtwe maikĩkwata. Lakini other areas kama Nyali yanapata maji bila wasiwasi. Sasa sijui kwa sababu ni huu kuna umaskini mwingi, ama ni kuna udhaifu wingi, ama tumepiga kura kwa watu wengine ambao sasa sisi we are paying the price. Old Town Ward ndiyo ward ya kwanza kihistoria. Huku ndiyo serikali ya Kenya ilikoanza, lakini ni masikitiko makubwa, hakuna maji. Tunalipa bills kila siku, tunaletewa mabill, tunalipa maji, lakini kumbe tunalipia bili za upepo. O na ũu wĩ vo, nĩmonany'a ũthatu woo maiweta kana sub-county ila ingĩ nĩsyĩthĩĩtwe syĩnyaĩĩkĩsw'a kĩw'ũ kĩĩ, vala malalamĩkĩa na kwenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ ũvikĩe kũlikĩlĩla katĩ na kũmetana nĩ kũnyamaa nĩ kĩw'ũ. Lengo letu twataka ile siku ambazo sisi twapata maji, especially ka sasa inakuja Thursday, Wednesday na Thursday, maji lazima yaweko, whether watu wengine wamepata zote, siku zote nne, siku zote nne ziregeshe. Ushaona, hiyo ndio aim yetu ya kuja hapa. Sisi twataka maji, hatutaki kuambiwa Baricho hakuna water, nini, electricity imekuwa connected, sijui pipe zapasuka ile siku zetu tu, siku nyingine zinaenda sawa sawa. Kesho unaambiwa hakuna moto, sijui Baricho hivi, lakini mitaa mingine yote Mombasa inapata maji. Kwa hivyo sisi tumekuja na masikitiko na ghadhabu nyingi sana, na twamwomba waziri wa maji, kama ananisikia pale alipo, Alice Wahome, aje na timu yake kutoka wizara ya maji. Tunataka suala la ukosefu wa maji Old Town. Kavindanĩ kau, mũũngamĩi mũnene wa kambuni ũũ vaa kauntinĩ ya Mombasa, Timothy Mugo, nĩwaweta kana nĩvethĩĩtwe na ũvungũlu wa kĩw'ũ kĩĩ kya Fresh vaa kauntinĩ ya Mombasa. Aiweta kana nĩmethĩĩtwe mainyaĩĩkĩsya kĩla sub-county kĩw'ũ kĩnini, vala wamenda ene nthĩ aa kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ nĩkyakwatĩkana kwa wingĩ. Kwa sasa, kama sasa Mombasa County, mahitaji yetu ni cubic mita 200,000, na kwa sasa tunapata 30 hadi 35 kwa siku. Kwa hivyo, kwa maji kwa sasa, na ni kwa Mombasa yote, tunapeana kwa mgao. Kwa wale watu wamekosa maji, Tunaomba watuwie radhi, twajua ya kwamba hatuwapatii maji ya kutosha, lakini sasa vile mvua imeanza kunyesha, tunatarajia maji itarudi ile kiwango ya kawaida, na pia kuna miradi imewekwa na serikali kuu itakuja kutatua hizo shida. Mmoja yao ni Mwache Dam. So kwa ile kuna mipangilio ya kutatua hizo shida kwa hapo usoni. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Nzama ya Mũsumbĩ ya kũkunĩkĩla ũseũvya wa mĩao nĩ kana kũlũnga kalata ka silikalĩ nĩyambĩĩisye kwosany'a mawoni ma ene nthĩ ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi kũtũngĩanĩa vamwe mwolooto mũtheu wa ũndũ kalata na mũno kamari kaĩle kũtwaĩĩw'a vaa Kenya. Nzama ĩĩ ĩla ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Doctor Narendra Raval yĩĩthĩwa yĩithiũũka kauntinĩ syonthe kũneenany'a na ene nthĩ ũndũ wa kwaĩlya sekta ĩĩ na kũseseea ene nthĩ, syana na andũ onthe kuma mĩtuonĩ mĩthũku ĩla meũkonany'a na kalata kaa. Good morning, I'm Sylvester Maina. Kĩtumi kĩla tũenda kũthi kũla kwĩ ene nthĩ mũno mũno nĩ kĩmwe, twĩw'e ũndũ ene nthĩ meenda Rotary ya Kenya yĩendeew'a nĩ ene nthĩ. Na kya kelĩ, twahakikishe kana ene nthĩ mayũũkengwa ĩla mekwĩka Rotary. Ĩla mũndũ aia mbeti yake katika Rotary, kana ĩ mbeti nĩyĩthĩa ĩ secured. Na kya katatũ, nĩ andũ mamanye kana ĩĩ nĩ National Rotary, nĩyo ya mbee Kenya. Na maana mayo nĩ kana ona ethĩa ndwĩsinda, mbesa ila ikuma katika Rotary isu nĩsiũsyoka kĩsionĩ kyaku, either itetheesye andũ ala matetonya, matetheesye syana ila ndiwa, iveti ila ngũũ, na kwaka masukulu na masivitalĩ, nĩ kenda wĩthĩe nthĩ yitũ nĩyaendeea. Na mawoni aa twoosa kwambĩĩa suo taliki 11 na tũimina taliki 12 Kenya yonthe, nũndũ mũsumbĩ witũ wa nthĩ ananengie task force ĩĩ mbaka taliki 16 mamine wĩa woo na maimũnenga ripoti vamwe na bill ĩla ĩkwĩtwa the Gambling Control Bill 2023 na the National Lottery Bill 2023. Mĩao ĩsu nĩ kenda ĩthi mbunge ĩseũvw'e. Mathooa ma mboka ndũnyũ ya Tala nĩmaendee na kwaĩla ĩtina wa mbua kũsyoka nthĩnĩ wa ũneeni wa na kua nesa ĩvinda yũkĩte. Mathĩna amwe no mathele na mboka kũtheesya thooa mbeange, o na kwĩthĩwa maitũmĩa ngalama nene kũkua mboka kuma mĩũndanĩ nginya ndũnyũ. Na ĩndĩ Boni Mũtĩsya nĩwe wĩna ĩ ndũnyũ. Mũthenyanĩ wa kelĩ na ũla ene nthĩ makomanĩa sokonĩ wa Tala nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũtandĩthya, kĩla kyoneka kĩitheesya mathooa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ syĩndũ ta mbaa mboka, na ila inaĩthĩtwe syĩ ĩũlũ kwa ĩlungu ya saa ĩvindanĩ yĩla kũnaĩ na mũnyao kana kũtanaĩ na kĩw'ũ. Na nengĩ yu makovisi meũkavanga kũlingana na ũndũ tũnowaa thano no ũmũnthĩ, nũndũ nĩkuie makovisi nĩtũtheeangĩiw'e thooa, nũndũ ala mananywithaw'a kĩw'ũ kya kũkũna ũsĩnĩ nĩ lasima matheew'e, nĩmatheeiw'e mauĩwa nũndũ nĩmoaa ĩla malea kũtũteea, nũndũ kĩw'ũ kya mbua na kya kĩĩa kya thano itwaanaa. Kwondũ wa ũu, nĩ manalasimĩkie matheeange vanini. Ti kwĩthĩa maingĩ kũya mũũndanĩ. Makovisi maitheesya mathooa namo manyanya nĩmoneka mayũla thooa sokonĩ wa Tala, vala atandĩthya malesya kana kĩleti kya manyanya kĩtheeisye thooa na 2000, na kũmanenge vinya wa kũthooangya manyanya ala mekwĩthĩwa maikwata kuma isionĩ kĩvathũkany'o. Ĩtina manyanya manaĩ na vinya mũno. Tũnaũaa kĩleti 4000 kana o 3500. Na yu ĩmaleelangu. Yu twĩũa o 2500 kana o 2000. Na nengĩ no tĩendee, lakini viasala ti nzeo, ta ingĩ tĩũmba ũkethĩa o na mayũi. Ũkethĩa no tĩte o mĩthenya o ta ĩtatũ. Kwoou no tĩendee, lakini tĩi vaseo mũno. Ĩ viasala ti nzeo. Kũtheesya kwa mathooa ma syĩndũ ithi sya mbaa mboka mawetasya ũtheo vanene kwĩthĩwa kwĩ na mbua mbingĩ ĩtonya kwananga syĩndũ ta manyanya kana mboka isionĩ syoo ila meũthooesya kana kũla meũsumya. Vakuvĩ numasya Nyeli, ngaunya Narok, Laikipia, kuku, ĩkovisi ĩĩ yĩtawa Gloria, nũndũ ĩyĩkalangaa. Wayia kĩvandanĩ, kwa mũthoosya yĩmbwa yĩ advantage, nĩyĩkalangaa. Ona ũu, andũ maitũ maeke ũkĩa mboka, nĩmakĩie yu tũiũthũkũma. Nũndũ mena ĩla nguma ya nĩmeũtewa vinya, nĩasya mboka nĩtheeie. Kwoou maikakĩe ũya mboka nĩkwĩmbĩthya nĩtheeie. Maeke yũmĩsya maithi ũmantha ikoe naku mũũndanĩ. Moke mũndũ wĩona mbesa nini, nũkũya o nesa. Kĩla kyaie nĩw'a nĩ maluu. Ĩĩ kwĩ mbua ĩ, kwĩ na thĩna nũndũ mbee ma nyanya ĩmĩanangĩkaa. Saa ingĩ kũyua ũyĩthĩa kũũ tĩ ũteea kusĩe kĩw'ũ. Ũyĩthĩa ĩtĩ kwaiwa ĩ kũla tũkũmba, tweteela kĩw'ũ kyu kyambe ũthela nĩ kana tũmbe. Ũu nĩmo moneka maendee na kwambatĩa thooa sokonĩ wa Tala na kwĩthĩwa matekw'o kwa wingĩ, vala meweta kana ngunia ya maluu memĩkwata kwa thooa wĩ ĩũlũ 6,000 na kwĩthĩwa yongelile kuma 5,000. Ndesa ngũnaa biashara ĩĩ ya maluu na makovisi o na kalati mbulanĩtye. Yu kwa yu syĩndũ yu syĩ na thĩna mũno nũndũ ioneka mũũndanĩ. Na iteoneka syĩtewa vinya na tumasya kĩna ngovu. Tũyumya kĩna ngovu syĩndũ kukume na thĩna mwingĩ mũno wa ũtũtea syĩndũ nũndũ ona metũtea ta matendaa. Lakini kwa yu, ithyĩ no tũendee na kwĩyũmĩĩsya. Ĩkunia tĩũa 6,000, na tũyũkota 6,500. Kaloti tĩũa 4,000, na tũyũkota na 4,500. Kwoou ti ta ve biashara ithyĩ tũendeesye twĩkũna wĩa draw. Ĩ biashara nĩwe tĩendeesye. Ĩ vau no tiasya tĩkũlya silikalĩ kana tĩkũlya, kĩla ũla twaĩle ũkũlya nĩ Ngai, nũndũ amina aendeea na kusya mbua syĩndũ ĩsyũthi ũtheea, na andũ ĩmeũthi ũtana. Tene tũnateawa ĩlu 35, yu tũwa 65. O tĩta 15, mwĩso 14, pewa kasũkũ ka ngili, ĩĩ oou. Kũtheea kwa mboka ĩvindanĩ yĩĩ, atandĩthya maweta kana ti ũĩkĩĩthyo kana syĩendeea na kwĩthĩwa syĩ nthĩ, kwĩthĩwa kũla meũikua maitũmĩa ngalĩ ila siũtũmĩa mauta, namo mathooa ma mauta mainavikĩa na ũtheea. Cost ya mauta ti atĩ nĩ ntheu, kwoou o ĩvindanĩ o ĩnini o tũendeangĩte nĩmatonya kwambata ĩngĩ nũndũ namo ku mũũndanĩ ti maingĩ, na cost ya mauta syĩ matheea, mauta mainatheea. Ũndũ ũu maika expect syĩmbwe syĩ nthĩ vyũ, na kwĩna challenge nũndũ maikũthooa, nĩmakĩie nũndũ nĩmavandie. Transport in no way ndĩtheea, nũndũ mauta mate matheu transport ndĩtheea. Kĩlomita ila tũnaendaa ĩvinda ya syũa, nosyo tũũthi ĩvinda ya mbua. Kwoou mauta ethĩwa neekĩaa o mbesa, for example, 10,000, ndĩnatheea, mauta no 10,000. Nao, ethĩwa ũndũ ũnakwataa profit, wĩthĩaa i mboka nasyo sokonĩ nĩwatheesya, ona imbwa kũya ĩsyatheew'a. Kwoou kamanjini o kaitũ no kala kanini, ti atĩ twĩya mũno nĩ kũmya kwĩkia ata. Kwoou kamanjini twĩ o vala vandũ. O ta ũu, amatala nĩmaelesya kana mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kaũndĩ ya Masakũ kũthĩnĩkĩa mathĩna amwe ala manekũmbĩlĩte soko wa Tala, wĩvo thĩna wa kũmavetangĩa kĩko, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana kwĩna kyeni masaanĩ ma ũtukũ yĩla maendee na ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũtandĩthya. Mĩa soko wa Tala, ũla soko vu ĩtina ũnaĩ na kĩko kingĩ, ũneethĩawa wĩ na kĩko. Nĩtũnaĩte vu ĩtina nĩ mataa, na twĩtũngĩa ngavana mũvea wa vinya, nũndũ mataa nĩmakanie. Tene tĩneethaa na thĩna wa vala twĩtethya, na ngavana avikĩĩa kũtũvingũĩa. Soko witũ wa Tala ũnaĩ na kĩko kingĩ, matakataka manethaa me maingĩ, na kũkethĩa kũla matakataka maĩ kwĩna myena, lakini nĩtĩtũngĩa wa vinya mũvea nũndũ wa kũtw'ĩkĩthya soko wa Tala ĩkatha yĩ ntheu. Vilingi ndũnyũ kuma Tala, Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩkũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala mailya vilingi wa maũvoo na Teresia Mwende nũndũ wa ũtwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, twĩkomana ũnĩ kĩokonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo na kĩlungunĩ kya Amũka. Kĩwĩoo kĩseo.